critère, c'est l'innovation. Le deuxième critère, c'est le porteur de projet en lui-même. Parce que le porteur de projet, c'est parmi les critères pour réussir un projet. Un porteur de projet qui s'engage, qui avance et qui a la volonté pour réussir ce projet. Donc ça, c'est très important. Et aussi, on regarde par rapport à la faisabilité des projets de start. Je tiens à remercier les organisateurs de nous avoir invités à participer à votre événement. Et je félicite l'incubateur Incubooster pour la pertinence de l'organisation et la qualité aussi de l'organisation. Donc aujourd'hui, je vais intervenir par une présentation plutôt technique. Donc je ne vais pas parler donc d'une histoire entrepreneuriale, mais plutôt d'une présentation technique qui va servir aux incubés et aux étudiants présents aujourd'hui parmi nous. Donc je vais intervenir par rapport donc, donc l'intitulé de ma présentation est le suivant: Importance de l'innovation et de la propriété intellectuelle pour les startups. Donc ma présentation va porter donc sur deux parties. D'abord donc des notions théoriques sur l'innovation et puis donc des notions sur la propriété intellectuelle qui est de grande importance pour toutes les startups. الدور ديال Gateway, agence d'accompagnement transformation digitale. كنركزوا على ثلاثه ديال les services اساسيين في كل business، من ال branding، ال web design، يعني ال création ديال les sites web و landing page. و bien sûr ما كاينش شي site web ما كيتبازاش على واحد site ولا l'hébergement اللي كيكون امن وسريع الطبيعه. Donc voilà، هادو هما les solutions ديالنا. كنبروبوزيو une expérience de visite virtuelle de qualité supérieure باش داك ال client المحتمل انه يشوف كاع les détails داك le projet ديالو ولا داك ال produit اللي باغي يشري. كنعطي واحد الامكانيه ديال الوصول، يعني فين ما كنتي في العالم، ماشي ضروري باش حتى تجي داك البلاصه باش تزورها. J'ai eu l'idée de faire, j'ai eu le coup de foudre pour cette matière-là, le marketing, et j'ai eu l'idée de faire mon propre projet, qui est ma passion, genre de faire de ma passion mon propre projet. Alors, c'est de X Dance Company, c'est une société, c'est une salle de danse créée en 2016 et a le but de former une génération de danseurs passionnés et bien éduqués. Les produits مع les artisans، كنديروا les recherches ديالنا، la matière ديال داك ال produit، l'histoire ديال داك ال produit، l'histoire ديال les artisans ديال داك les produits، كنانتيغريوهم في ال produit à travers la technologie NFC، يعني soit في ال produit تكون intégrée في ال produit، soit في ال pack ديالو. هنا كتولي انت واخد ال produit وعارف ال valeur immatérielle ديالو، يعني عارف داك l'histoire وكاع داكشي، داك les détails اللي ولينا ما كنلقاوهمش. Notre projet qui a le nom Craftify. Craftify, c'est la commercialisation des produits artisanaux marocains produits par des coopératives féminines. خدمت عطور ديال الجسم، عطور ديال l'espace، ديال l'ambiance، وعطور ديال السيارات. علاش مشيت لهاد العطور ديال l'ambiance؟ لان ملي مشيت نخدم العطور ديال الجسم لقيت باللي ضروري خصنا المختبر، خصنا بزاف ديال الحاجات، يعني باش تكون عندي رخصه باش انني ندير عطور ديال الجسم خصني يكون عندي المختبر وخصني بزاف ديال الاشياء اللي خصني نديرها. اذا انا ما نقدرش في هذه المرحله ندير هذا الشيء. اذا التجأت للعطور ديال l'espace وهي لقيت فيها راحتي وبدعت فيها، وكنحاول ما امكن ندير عطور اللي هي ما فيهاش مواد كيماويه، يعني ما كدرش. Le concept de la marque, c'est de créer des vêtements qui sont spécifiquement pour les personnes à mobilité réduite. Donc ce sont des vêtements qui sont adaptés spécifiquement pour les personnes à mobilité réduite, qui incluant aussi les personnes âgées, les utilisateurs aussi des fauteuils roulants. الفكره باش نديرو Oskills اللي هي une plateforme 100% marocaine اللي كتبروبوزي hard skills و soft skills sur la même plateforme. Mais il y a six piliers principaux sur le modèle de Herzberg qui est le plus utilisé dans tout ce qui est entrepreneuriat dans les territoires, qui se base sur six piliers principaux. فاش سي سعيد عطينا la commande ديالو اللي دازو d'accord وعجبوه بزاف، لانه كيحترم les critères اللي يقدر un athlète ياكلهم. Et donc, تزادنا une autre cible على la cible ديال les diabétiques اللي هما les personnes intéressées بال healthy food او لا les sportifs. Alors, Comidis est un projet de distribution ou bien des distributeurs qui peuvent faciliter la tâche pour des consommateurs. Alors, ils peuvent facilement fournir des produits alimentaires, bien que des produits pharmaceutiques. اللي هو la perte de cheveux causée par les tractions اللي répétées على les cheveux. Donc Coofems لقات une solution très simple لهاد les problèmes. Je sais pas, vous connaissez sans doute tous le théâtre de Zaha Hadid اللي كاين في سلا. Donc هاد les formes constructivistes, c'est pas des choses qu'on peut travailler de manière classique. C'est pas quelque chose qu'on peut travailler ب les plans ديالنا ولا ب les logiciels traditionnels. Du coup, concrètement, ce qui se fait, c'est que ça se travaille de façon algorithmique. C'est plus du coding, c'est plus paramétrique. Par le niveau de tous les porteurs de projet. صراحة on a longuement discuté, il y avait beaucoup de va-et-vient d'argumentation, ça c'est un coup de cœur, ça je le préfère, ça je le préfère encore plus. Bravo pour tout l'effort qui a été fourni pendant ces 2 derniers mois. C'était excellent, on est très fiers de vous avoir accompagné avec l'équipe, on est très fiers du résultat. Je suis heureuse d'avoir ce prix de Fes Startup Challenge. J'aimerais bien remercier Incubooster pour les efforts fournis afin d'évaluer nos projets. Donc merci beaucoup et ça donne une grande motivation afin de continuer nos projets, Inch'Allah. Merci beaucoup. إذا أنا فكرت قلت أنا خصني ضروري ندير شي عطر مغربي، وهذه هي الفكرة اللي خدامة عليها، وكنحس باللي أنا عندي رسالة كنحملها، وهاد الرسالة بغيت نوصلها لهاد الشباب. يعني أنا راني خدامة عليها وكنحاول ننشر هاد الفكرة ديالي ديال العطر مغربي بمواد مغربية، وكنحاول ننشر هاد الفكرة ديال لاهور، وكنحاول ننشر الثقافة العطرية. القطاع ديال التكوين المهني ما بقاش الدور ديالو غير هو الدور ديال التكوين، mais في المقابل كنكونوا les stagiaires ديالنا، ومن بعد ما كيساليو التكوين ديالهم هناك خليه ولا يعني مصلحة اللي كتقوم بالعملية ديال المواكبه ديال متدربي قطاع التكوين المهني، اللي كنديروا لهم المواكبه والتكوين في نفس الوقت، ونحسوهم بالاهميه ديال انهم يقلبوا على فرص الشغل ديالهم. Donc كنساعدوهم في خلق المقاوله ديالهم، كنواكبوهم على مستوى الافكار ديالهم، ونشوفوا القابلية ديالها للتطبيق على ارض الواقع، وكنشوفوا كذلك حتى ال profil الشخص اللي هو قبلتنا حامل المشروع، كنوفروا فيه ذاك المواصفات، كنشوفوا ذاك المواصفات اللي خصها تكون متوفرة فيه، او بالعكس كنخدموا عليها. Premièrement, merci Incubooster pour votre travail acharné, parce que sans vous ما كناش غادي نوصلوا لهنا. شكرا حيت l'encadrement ديالكم، شكرا على التفاهم ديالكم، شكرا على الوقت اللي عطيتونا. Merci pour l'organisation de l'événement. L'événement داز الحمد لله مزيان. J'ai eu la 3e place avec le projet Studio X Events et le spectacle Aladdin à la découverte du Maroc. يعني انا déjà lauréat ديال هذه المؤسسة ديال افموتيكا اللي حنا اليوم كنتواجدوا داخل الاسوار ديالها، يعني بال branche ديال développement multimédia. حاولت انني هذا الشيء اللي تعلمته من داخل الاسوار، يعني مكاتب التكوين المهني، انني نستثمره، انني ن appliquer في المشروع ديالي. فكل الشكر يعني كل من كان وراء هذا، يعني هذا الحفل المتميز وهذا la compétition اللي كانت يعني متميزة بكل المقاييس. يعني كنشكر كذلك l'incubateur privé Incubooster اللي سهر على المواكبه ديال المشاريع ديالنا كافة، وبالخصوص يعني في الاونة الاخيرة يعني عاونونا بجميع يعني الاليات اللي ممكن انها تعاوننا باش اننا نطوروا من المشروع ديالنا. المسابقة اللي درنا اليوم هي عبارة عن نتيجة ديال شهرين ديال المواكبه، شهرين ديال التكوينات، شهرين ديال الورشات، وشهرين ديال اننا كنتلاقاو هاد les porteurs de projet نهار من بعد نهار، كنديروا معاهم des coachings individuels، كنشوفوا الحاجيات ديالهم وكنحاولوا نجيبوا لهم des formateurs اللي غادي يلبيو لهم داك الحاجيات، غادي يحاولوا يفورميوهم شنو هما محتاجين وكذلك شنو محتاجين في سوق الشغل. حيت فاش كنكونوا عندنا واحد الافكار ديال المشاريع ماشي بحال فاش كنبريزونطيوهم وفاش كندخلوا لل terrain directement. Donc حنا حاولنا نقربوهم من سوق الشغل، حاولنا اننا نعرفوهم. شنو اللي خاصو يكون عندهم، ابتداء من كيفاش تكون عندك واحد الفكرة ديال المشروع حتى لكيفاش غادي تقدر انك تماركيتيها وتكوميرساليزيها في وسط من ال marché، وكيفاش غادي تبراندي راسك وتكون عندك une image de marque ديالك انت وديال le projet ديالك. Incubooster, c'est un incubateur privé qui est sur la région de Fès-Meknès. On a choisi de nous ancrer sur la région parce qu'on a remarqué qu'il y a une très grande dynamique qui manque aussi, mais beaucoup de potentiel qu'on doit développer parce qu'on a beaucoup de jeunes qui sont remplis d'ambition, remplis de créativité, d'innovation, et ils ont besoin d'un levier, d'un acteur de plus, parce qu'on ne va pas dire qu'il n'y a pas d'acteurs sur le terrain de Fès-Meknès. الحمد لله, on a beaucoup d'initiatives, on a beaucoup de dynamiques qui sont créées et on a tout simplement voulu ajouter notre petite touche. Alors du coup, on a voulu influencer à notre petite échelle l'écosystème entrepreneurial sur la région Fès-Meknès. On veut vraiment être, comme je l'ai dit, bien ancré sur la région et montrer tout le potentiel qu'ont les porteurs de projets sur cette région. Nous voulons travailler sur tout ce qui est patrimonial, donc les projets du patrimoine qui mettent en valeur la culture, qui mettent en valeur l'artisanat de Fès-Meknès. On veut travailler aussi sur les projets à forte innovation, donc les startups. Et d'ailleurs, c'est la raison pour laquelle on s'est réunis aujourd'hui pour célébrer 2 mois d'accompagnement de plus de 30 startups pendant, donc, comme j'ai dit, 2 mois. Ces startups ont bien évolué. On a travaillé avec eux, on a fait beaucoup de formations, on a fait de l'accompagnement de proximité, on a fait de l'accompagnement individuel et aussi collectif. Et alors, ça aboutit à aujourd'hui, c'est un événement pour couronner tout ce travail qui a été fait par nos porteurs de projets. Et du coup, on les félicite. On est vraiment très fiers de ce qu'ils ont pu réussir et de leur présentation, de toutes leurs idées de projet. Pour nous, tous, ils sont tous gagnants. C'est vrai qu'il y a eu trois gagnants, deux coups de cœur, mais pour nous, ils sont tous gagnants. On va essayer, en fait, pour nous, c'est que le début, parce que certes, c'est une compétition, mais c'est une compétition d'idéation, c'est-à-dire de l'idée de projet. Et là, on va passer aux choses sérieuses, on va passer à l'action. Pour certains, ils ont déjà commencé, mais pour d'autres, on va essayer de les accompagner encore plus, de leur apporter notre soutien et de mettre à leur disposition tous l'expertise, les consultants, les experts pour pouvoir leur permettre d'avancer dans leurs projets, de les concrétiser et surtout de les développer vers l'avant. Je veux également remercier notre partenaire, l'OFPPT, pour leur soutien inconditionnel, pour tout ce qu'ils ont présenté pour nous, par rapport au local, par rapport au corps administratif et aussi au corps professoral. On les remercie infiniment. Je remercie aussi notre équipe Incubooster, donc Monsieur Atef, Monsieur Ayman, Madame Fatem Zahra, pour tous les efforts qu'ils ont déployés pour la réussite de cet événement et pour la suite aussi, parce que, comme j'ai dit, c'est que le début. إن شاء الله, on est vraiment ambitieux pour réussir tous les objectifs que nous nous sommes fixés, إن شاء الله. Merci beaucoup Sales Plus d'être parmi nous, d'avoir accepté notre invitation, d'avoir fait donc la couverture médiatique de notre événement. Je vous remercie beaucoup pour votre présence.